jong ke do PHE hem long hong aron pamandet amahang ki thek penama chi inut cheklo jontrok auso pirthe chechar donde dadlo RYA pen kachari la pen opran abaha apthak chethan chepare amai kapangni aprangsi Karbi Anglong Live midday news kelang arat do ana phanstami nilihin pen kardom nang pajrikla kardom nili birta thanbang phisami bhamelin teron pinon arju iktha birta angton pen Rongkhang constituency arlo Satgao ahithiadong Kramsa arong along kedo water supply scheme pen rat atum langki junlong jikalisi ahem amatsi ingthaidang West kedo thodlo Lasinon Karbi Anglong Autonomous Council State Lapen Central Kachari Ponthor Kangtangkring BJP Sarkar ahut Bangso Water Supply Scheme puthot kapaching thurpon pen mesen lapen kangthir et alangawar sai TP ponje phansi Kramsa arong aradatum Sarkar aphan kachuniri padopon Tumpreng pen wiki be Karbi Anglong Live Weir war chai teron arong amekar jirsong teron pen rublin tok bipiatum kaching honnai aserjang mirdan teron pi amahang ki thek pen amatsi hin amekta kaching pun edera jok pirthe accounting lone kathe anglone thangta chechar dun dedetlo emek kaweason akisong ason thot ke pirthe along nahok leri damta longda mathayave emek jongsi ave pulote pirthe kangting dunlo pule jongdam data henune athe choklem chodam pendang lok pirthe along sonsuri asai ke klem ji pusitami emek chechar dunvek nangji lason thak si virwar chai teron arong amekar jirsong teron pen rublin tok bipiatum kaching honnai aser jang mirdan teron pita amahang thekplot pen amatsi hin amekta kaching pudunun edera jok bangso auso pirthe kangting lone kathe anglone thangta chechar dunde datlo ahok bangso auso ke chokche ko pilo ke do amahang thekplot pen non cheklo jontrok annang pleng tanglo bonta kopai ke langno pen hin ame kachingpu un eta kali thulang angtur anda kebak ajok ningduk la pen jinsudun memi bino nilitum herangke pen dimaklong an kahumrida mahot labangso akiso koson tong kache tong nangkok loni klardak pen arju itsina kopai tong ke lang no lone mate kupitong chok dam de arna wala makam bina po Jompen masih lasusu amega bedalo. Ihi chotkali hini ta amega bedalo. Ame hini abeda chota kali lang asuta bak, angkuta bakda. Angke lasusu ke bang kong air tu masonra cuit hak tekri dalo. Puilong wetsi pu ini repo. Aning siksa lo puten nasi ciru lo po. Ameksi cicar cedelo pot pir the kang ting kati hang aja cini nelo. Asi lasusu panda amek pat ke pacar don pekjia phan bitum OPC claim munjima aso puthat kana lama go che hok hema le tukar long life pendana humri lo la pen medical expert atum penta la bangso alam puthat itu la bangso beta pangtin dak pen antong atema dok muk kak tum penta non anda alang li la so amhang thek hot ada la card mukha nang lo dun de la pen la corona joini silalang tum ta dam unila la si la susuta pidhe amhang char dunji a right do apen school ki dunji a education right do apen la susu aphan opisi kera bunji ma sarkar pen lai huye putha dum chini di phansi non kai long life pen na humri full pensi la son ko er tan na ame upi ni ta be ave ni puta alam ke do Meksi cica cipin ni. Sarkar kan nang terima, nang rap terima. Ini dulu. Hek betul.
dia mati rim teram pen ang pangudon puten tempo so karena sahabat tu banang ratun pulute ก็ผิดนะจริงๆเนาะแต่ละสุซาบราให้บางแกกังจินสุก็จะเทรักสุพิลิโดเดียร์พีแก hospital ละพันเลยแต่กังบุกแต่กังบุกส่วนเดปุส่วนเซอารามอันนี้คนทุกเป็นปุโลแต่ไม่อาพีแกมาทำเมสเซนอะปุโลแต่เป็นดาร์เฮมิซีตุนมาทำเมสเซนอะเพราะเมกะเวปุจิตาเมแรงแอบกุปุละปาฏิปดิ่งนังโปลานังโปราตุนังโปมัวอลังกามาคุยเรื่องก็ไปตรงจังหวัดทรีปวดลำบากเกดัมตั้งเทเรียชิกลุสิบังโซเอาโซอัมหังเทคโลบอนตังดอกมุกา primary health center อลองเป็นนอนอันตา MCP card long lelang lapen asa klembang phiatum ta kelang RD kipi pon peason si thek pon long lasi bangso au so phan hin amek kapache chardun dang pen pirthe aliralon kapat thek long dun ja phan nangrap dun tha pusi api apotum karbi anglong autonomous council kachari ke thekiding atuma phan kachuningri padopon Chithan pon me India added along Jasimet Amekave mate corneal blindness akiso penajok million crip hosose abang phu bangphi dotang lapen labangso akiso pen ajoksi ratatum opran anathu isi thedunga kisum chetong nanglo bonta laso angbong pen phan phokep a corneal blindness akiso aphuthak se kelang pen kimiatum dolo lasi bangso auso phanta se langpon makeup bulote kimidaji angring sido Diana Rong Ben Bikram Teron Karbiang Long Life Non malom so dihin amuapan birtaing tot pon iksenang Humri dam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakula dalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachioma pe kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akula dalong kedam jia phan apor dure that pusitami matha ikbe bangso akula dalong pen ke thon ke banabar sai setami long ikji Lasi Humri Damikha, the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim Lake, Dipu Ronghelan, Don Bosco Higher Secondary School, Adu. Dihina Mopi, Putot Birta Arjupon to Iglona. Rumphom Youth Association pen patir piponsi kedam tang chitini phai kre sirkep arni socheng constituency kaparlo rumphom arong along kacharli anathu lapen okpran game kachelana jiaphan cheroktok mate chethan chepare amai kangnipon Hamren rongsupi pen kahelo kilometer thongkebra phosose rumphom ahawar along rumphom riso nimso atum kacharli lapen okpran abeha seka kachipiamai padopon Labangso amai along Rumphom Youth Association amai phu Rajen Be mai chapahim phu ponsi aluhi sarpo aman pen Greater Guwahati Student Association mai phu Birton Langjar Chetongdun Anparta Manpeng pen Guwahati Medical College MBBS Charlie Bangphu Howard Teron DGC Union Body along Clem Bangphu Star Wilson Ronghang lapen Hamren Charity Ahin pen Danglok Rumphom SGB Rong Asar lapen Kacharli Apia Potunta Chetongdun Labangso amai long non COVID-19 akiso pen langdam si rong arat phan ingho adibla pen ri kachepang ther adowai hai hui sitami keron padoponsi koson pensi kachepajok unjima phan rong arat owe kimi pen danglok sarpi sarphu kibi kithi pen chethan chimun padopon halapu okpran anathu lapen kacharli ahin kewang jilang arni koson si kapaprang dun thekjima pu alam the mai along chethan chepare pon Nona bang ni ade no ji pon tu ko omania bang non ni kha to jan chokang dong asu ko ma ja su pi ma ke te lo lo te
mate nali tumbo nami somar tum hake tekji hunke apang si ning jiko jon thoke apai amoklang si pishon nanji apai amoklang si pishon nanji ima esona bangke somar tum apok home pen situation ke handle ni pen po home pen situation ke akite komen bacteria ko nije bang topik aso bacteria to ko piti tum bangye bangke bosi foso ko chupode sane sosi Hamren pen Daniel inhi Karbiang long life. Monduli Troxy atum Chelangsi Koilamati Ahawar long kido Nihang Karbi Baptist Association Mission Sub Center Koilamati Asai Hemlong Ason Asai Kiklempon. Kedam tang chitini phai Crasil Cap Arni Lakha Inkoi Rapon Nilip MAC Constituency Kaparlo Koilamati Ahawara long kido NKBA Mission Sub Center Koilamati Asai Hemalong Koilamati Baptist Church Daigrum Baptist Church Inglong Ikpi Baptist Church Rong Tharve Baptist Church Phu Adong Baptist Church Jang Et Langso Baptist Church Lapen Arlong Pira Baptist Church Lalong Troxy Amonduli atum Chelangsi Ahoy Kapang Thekjia Phan Nordung ki hutlapen check apaisong kangkai asai Klempon ringti Laso ahud number Baptist Fellowship pen Jilangso Baptist Fellowship atum ta Cherabdun si NKBA KMSC amai phu Bidya Singh Timung convener Bipin Kro Chunbang Wilson Teron Dihin Rimbang Loren Terang Moses Terang Anparta Amonduli tin pen pastor atum Chetong dun si bangso asai kiklem pachun ponlo Tangde pini midday news ke lapan se kangton inglo domi thakme arni kime